туж мур вал. Полина Исаева укмысэтӥ классын дышетске. Удмурт кылэз витетӥ классысен яратыны кутски, шуэ. Кылем арын со ёросазы удмурт кылъя диктант гожтонын нырысетӥ инты басьтӥз. Та учыр бурдъятӥз нылэз удмурт кылъя Ижкарын ортчись олимпиадае пыриськыны. Ижкарын мыным олимпиада туж ик секыт ӧз поты, малы ке шуоно, дышетӥсе монэ туж умой дасяз. Мон туж шумпотӥсько олимпиадаын витетӥ призовой инты басьтӥ шуыса. Монэ ӟечкылазы дипломен но пичи кузьымен. Табере нылаш бадӟым удмурт диктантэз гожтыны дасяське. Кылем аръёсы гожтыны мылкыды ӧз тырмылы, нош али аслыз осконэз туж бадӟым, шуэ. Тодон-валанъёсын шыкысэз узыр. Ёросазы радъяськись диктантэ кармыж нылпиос котькуд ар пырисько. Нырысетӥ интыостэк уг берто. Удмурт кылэз тодыны мылкыд нырысь ик анай-атайёссы пыӵато, нош дышетӥсьёссы пӧртэм амалъёсын лӧпкыто. Компьютерен геройёс пуктыло пиналъёссэс ик, например, шуом, кытысь ке но шедьто Красильниковлэсь но геройёссэ но, кыӵе ке но туспуктыса, великен но соос ветло. Проектъёссы туж компьютерен чебер луо. Со бордысь ик потэ дыр удмурт кылэз гажамзы, удмурт кылын вераськыны быгатэмзы, яратэмзы, гуртын концертъёс трос пуктӥськомы. Ну и экология занимает не только отношение человека к природе, да, но и взаимоотношение, как природа влияет на самого человека. Удмурт кылын шугъяськонзы ӧвӧл ке, экология юанъёсты пыр-поч эскерытэк уг луы. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс туэ бадӟым удмурт диктант гожтыны быдэс классэн малпало. Биологияя дышетӥсенызы соос урок бӧрсьы кыльыса трос тодон басьто. Туэ кыкетӥзэ диктант гожтыны малпа бускель гуртын улӥсь Алексей Троицкий но. Гуртысьтызы «Купанча» ансамбльлэн кивалтӥсез радио пыр крезьгуръёсты кылзыкуз шуак диктант гожтонэз кылӥз. И как раз отын гожъяло удмурт диктант. Бо мар-а, и мон думай, тоже гожъясько вал школаын. Кутӥ тетрадьме, отын ручкаме но и гожъяй диктант. Ну, кутсконзэ ӧй гожъя, мон кӧня ке но кыли. Ну, пумозяз вуттӥ гожъяса. Туэ но диктант гожтыны малпало «Купанча» коллективысь песянайёс но. Борис Петров, Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.